Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa. Ana thei talou tu. CT scan. Athigui mang ta chu. Ko a lang diu. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou. Chu a kimuto ding cha Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lilipa mol bangin amol e, amol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding cha Leiset kol ngaite, kikhenna dingin kol ni lo a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setnan nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chedan gol, chedan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni lo a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setnan nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chedan gol, chedan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Chu a kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Paomang kit dia nang. Six na. Ama bulpi ve ta lo. Hiche pa hi bora a chu thun ding na, theng. Koi ni hi na. Langkai a chun thei. Na ho bou ni hi ha. Abang len una ka para da. Kei chun, Hailanga ka naoten, na kho a mi thiam, thi da hi ni ti. Ta hin nom ti da lo. To nom hi nu cha la le ti ma ka. Kei ka dam ya ka kijan ni ko ya. Ai. Ho pu ka ga do le. Ma he te, kei kai mo hi, e ba ka hun the hi. Ka dam do je. Ka nu in na lungset na hoi, o, ka sumil thei lou. Ka lungthim a ka gel jing ka sumil thei lou. Ta. Ka kai jong le. Hung nai vo. Hung nai vo, hung nai vo. Nu video le la ka ta ka ki e. Lai ka sticker khat na koi lou le. Na ka koi lou le. Viral de. Viral de jin. Nge bla cha nom lou, hei lai o. Ke, ta puli khang le to mo hei la na so diu he, hotel a kan chi duam. Highest pa ni ko diam le. Ha? Sa. Ta puli khat de u me o, ta puli to. 949. Che pha dam lo ta. Mi dan. Che hi, che hi lo. Jasagi. Masala bane, masala bane. Ta chu, nali hung lo. Masala ki kapal si tu so, te thaya, ta so lo, hui ta. Amen. Nagil um taponte nu. Cha jong um taponte. Nu. O nu. Mai kama gilkel dangchah um tapon. Moina jong um tapon. Ai hahsa jong um tapon. O nu. Kikhen ding kikhen le. Na behseh e. Kikhen na ding alai kei. O henu, kangai henu. Kikhen ding kikhen le na henu. O henu. O nu. O henu. O nu, kangai henu. Kikhen ding kikhen le nu. Hello. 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 Nabonchauvin jingkah pha. Tuin kal inu eidalhah sung uva. Nasa. Sung uva ho jouse. Tuni in M Songgel Village Authority le tuni conductor kahina in jana le limna kan bol uvin. Chukit le tuni nikho a hilai common minister a ipanpui diu Pu Mangboi. Ama jong hilanga hung kilu intin. Lungset tah in hilai kakoma hin hung tou intin. Aban le khotol a houbung chairman, secretary ho jong hilang hung leu chun kipa um inte. Khotol a houbung chairman, secretary ho, houbung ECA. Chukit le haosapu, Pu Lalboi ho jong hilang amalanga hung tou le kipa um intin. Program hi pung 10 le keh tiuvin, pung 10 le keh ahung lhin le ipat diu tin, hiche masanga hi koi tobang ham, tunia kasei louva poimo ahi tia hi a jongle lungset tah in kiphalam lou bia lai komun hin lo diuvin kahin hilsah in, Pastor Sengam ho jong amalanga hin hung leu kipa um inte. Ho lamkai na hi jiuvin, ho lamkai ho hilanga hin amalanga kitho in, hilanga hung toupeh kipa um intin, khotol haosapu Pu Lalboi, chule houbung chairman, secretary ho jong hithei a le lungset tah in langa hung le kipa um intin. Alhangpi in program khat kasim tha ute, ikipat ma uvin. Aum talou nu, Henlhing Haokip hinkho thusim lah chomna jong aumin, anung lama. Chukit le tunia inu Henlhing Haokip vaipo, aum talou pa Mangkam Haokip, 1930 a pat in apeng in, kum 2024, jani nikho chana chu kum 94 alhinna ahin, alungdamsa vui akin got. Amun Pa S Thangdem Haokip in, Sahei Veng M Songgel, anikho tarik 11 July kum 2024, Thursday, aphat 10:30 AM. Thivuina kin thempu dinga Reverend Mangboi Kipgen, KBC Gambet number 7, tun ama amun na man um tan, Pu Lalboi hilanga hung le kipa um intin, haosa touna langa. Abana phat vop ding Pa S Kailet, VS Secretary, keima kahi tan, phat pet taona Upa L Khoputhang Khongsai, ama lungset tah in, hilang in jot pet kipa um intin, Chairman MED. Pute phat, Pu Songja, ama jongle hilanga, amalanga hung le kipa um inte, Pu Songja. Chukit le haosa VA phat intin, Pu Pa Lamkholel, Vice Chairman, MSVA intin. Houbung phat um intin, M Songgel ECA Church khat na intin, Tingkai KBC Church, Gambet number 7. Ina kigonpi ding kan temin, amaho jong chu ama le Tingkai KBC Gambet number 7 a ho lamkai ho hilanga hin hung tou le kipa um inte. Abana in Village Authority phat in, M Songgel VA phat in, Pa LB Jamkholel, ama ila pe intin, Tingkai langa kona chu ala thei ding khat in. Hung kigonpi intin, KKL te phat intin, insung mite phat, Pa Mangnei Haokip be phat intin, Minister phat um intin, lhahdohna le na a thina, Luigal a khopi hoi. Hiche sin. Chule abana, vailhun a taona hi Upa Jamkholun Baite, Central Church Committee ahin, Church Committee member ahin. Nilhah lengkhom lamkai ding MSYC, lhamonna thu eiseipeh u Reverend Satjalam, reception Pa S Nehlun Haokip, Pa Toujapau Manchung, athumna Pa Khaikholen Haokip Changloi, Hall Seat Sound Light Kolai MSYC mopo. Program gongto MSVA le insung mite. Tuin hijo jouse hi program hi kipat ma ahi nalaiyin, koitabang khat phat mang nom am la lungset tah in phat in lapi dingin kihetsahna ahi. Ngailut umtah. Keiho khang, katute ho khang a dinga chu, Thangdamcha te ho dinga chu apu kahin, keiho khang a dinga chu ama hi ka u mong mong, insung le insung ni kicheng kha kahi jeh uvin, min kou kiti ho jong hi. Aboi in ama hi kei dinga hi ka u mong mong ana hi in, Gunuseng hi. Ama hi adih tah chu tuni nikho a hi thu le la boilou, ahilouleh hahsatna lampi ima boilou henlang le ama hi Tingkai a kivui mong mong ding. Tingkai kho akipu a pat na ju le va ham, gam le go thingphung jeng in jong, varung umsun jeng in jong, aman ahetmo khat cha umlou, amahon jong, ama ahetsoh kei na mun u ahin, ahinla iheuvin, tulai go ju in lampi aboi in, hilai mun a vui dinga inneipa in, ipi ham, khosung hina jal in dan le mol, ahilouleh houbung a dan le mol, khosung a nunga houbung sunga jong ani suling te hijongle, ngailutna sangpen tah, Songgel Valley Authority ho hi nachung uva kakipah lheh jin, tunia chulai ka unu hoitah a vui lem thei dinga, lhaimol ho nampeh uva, kipah tah a program ho neigonpeh uva, chujongle ama lharo dinga jong ama umna a pastor pa ho nankoupi thei jeh uvin kagel a ahile, keima anaopa hina dol in nachung cheh uva ken jong kipa thu kahin phongin, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Ka u hi, U Nisen hi mi pontho ahi, mi lungset them ahi. Kei jong hi kamin mong mong a eikou lou, Thangpu tia eikou jeng ahi. Ken jong, tehse ho hi kave in, adam sung uvin alunglhaina diu, akibol pou le athi niu le kium hijongle tin, thengtah seng kamuna, pan dukan a kamu jongle theitui kachopi, chule hitia hi, tua athina mun ajot ni Doctor Tingneo koma jong kakisuto lhon in kei jong kivetsah, ama jong kivetsah. Kavet na ahile, aumdan chu kavet le kalung ase behseh in, ken jong keima kivetna ding sum chu ama kapen, phatthei eiboh in, damsel in avangpha in lang Pathen in phatthei naboh hen tin, athi kon chakhat in phatthei lhingset eiboh in, ka u chunga hin kakipah mama jeng in. Hijeh chun, ama hi, tua akivuina imun jong ken kani pe, kei imun ana hi in, ipi ham, ka u chu Mangkam chu, le U Jangam chu, ani, ipi ham kei hin, athengtah seh chu Lamka lang mi ho akhangtou sang ana hi jeh u chun, ka cha behseh in, thinglhang langa khangtou lou, achate lekha simsah jou lou, ka u ka naote ho mo ho la ka hol tho a, lailunga achen uva achate ho lekha simsah diu deichatna hi, hiche Thangdam imun jong 1000 na kani kichohsah hi. Chule vano hena ko 1000 ni, tulai sa seng ni, 1000 na man nai ta, hilai 1000 na kani pe. Vana hung cheng uvin, achate hoitah in, atute ahin sin uvin, Pathen lungsetna jal in, Tingkai khosunga dinga hi Thangdam le Janglen hi, apia kakipana pipen ahi hon. Thangdam jong achate atamjo, numei lang hi themcha khat, aneo lang ahi jeh uvin, asam jongle, acha pasal ni anei in, acha pasal ni anin kham anei in, chule, ama jong kham anei in, hiti chun, hiche lai mun a hin ahung cheng uvin, achate ho, katute ho jong, Thangdam chate kei la katu ahitan, katute ho jong, Pathen lungset a le numei ho jong lekha sang tah tah sim uvin, anu lungset, api lungset thei in aum uvin, kei hi kache che na hi mi hi kavet le ahin, atu achan in phatah a ajan pou le kalung lhai jeng ahin, kei hin kakigel a hi, tingneo, doctor ko tala kakimu hana chu, kei kakivet jou le in a kache ding, ama hi Molhoi a umna chu kavet ding, thu kadoh ding jong tamtah, lekha kasut nai le, kahet lou tampi um nalai, hijong chu doh ding, hiche pen a chu kadoh, adammo behseh jeh a chu iseipi, ahivanga kei hin, lekha jong jidoh lou, Molhoi a kache kati, nomtah katoupi ding kakidoh nange kati le, akei natna chu ani kho kit ta, cha chu test ding bou sana isut peu lou i kamu le kathang ngoi ta, hitia chu Molhoi jong phajou talou in kanom in, tuna kei dinga hi, kathudoh ding ho tam, kakidoh doh lou jong, ni le thum um ta, nommo kasa lheh jeng in. Hiche phat hin, kholanga me ti phat uvin, ICU a min kagavet nai le, kipa um tah in, kamin sei, loinu le, i khat, achanu khat in, hoitah a ani jan un in, kalung alhai lheh jeng in, test ho hi adammo a, atute, achate, amou ten ajan uva le kei kalung lhai jeng ahi. Kalung alhai lheh jeng in, ajing, athai jing jan lai in, Tonglal toh kache kit uvin, pung 10 lang in, kagalut kit un in, Tonglal jong ani kham kham sum ape in, o sam uvin, kei chu kaham le, koi ham o ti le, Ngamkhothang ile hung mu in tin, hoitah in ihe in, aphatom dan in kahin dalha u ahi, ahinla, tuni hin, ama hinkho hi, abei tan kakipah e, kei vang athi phat hoi se le kati e, kei vang tava sei in ama thi kakipah mong mong e, ama ka imo nai louvin, achate atute hoitah a jan thei pet na, akum jong kum 90 lang ahitan, tu le cha, tu son ho jong amu hoitah, amu hoitah in, kakipah lheh jeng in, tu chungin, Thangdem in jong, tun jong alhan kagave in, kadei lheh jeng in, anu lhan hoitah in, che akampi in, achung jong, phatah a, ikhat na bol ding in agong uvin, tu chun lhan kagave na ahile, alhan abol jong kalung alhai lheh jeng in, ka kiti le, Pu Nusen, Pu Thangjang ho hin, tu khang, Potkhong, tu khang a tu Tingkai kiti le kei Thangdem, Jangno kiti ho hi, Tingkai a kapai jeng ahi. Ahinla tuni nikho hin nehlam jong, alung, tam, om lheh inte ti katahsan in ahi. Ama jong, hitabang a, aleiset toh pen tha, aleiset toh hin tha na ka jouse, hahsatna jouse hin lou, thi kona dinga ipu ipa ten isei jiuvin, thi muna kajot, hin muna kajot tin mun jong inei jiuvin. Tingkai gam chu athi na diu le kivui na ding mong mong uva hi, itobang thu um jongle nungchon lou dinga akhosahna mun u ahi. Ahinla tuni hin, thu le la boi jin, hilai mun a vui tauvin, kei jong kakipah e. Hilai mun a vui lou, Tingkai a che ding le kei jong kache jou lou ding ahi, gari toh kangap lou ahi. Hichun, ama jong kipah in tin, tunin kagel a, Tingkai a kivui le, a Tingkai ho, ilanga um jou kei khat chan, aga up lou diu tai kavet le, apute la lhingset, atute la, asopi ho jouse kavet le lhingset jeng in, choi Pathen thilgon hin tin, tunin, U Nusen vang hi mi pha mong mong ahin. Kachunga thilpha bol masapen te chu, amaho chunga hin tunin ama chunga kasei lou lou ahile, kasei lou ni um lou ahitai. Hiche langa hin kei hin service kahin bol in, amaho hi Tingkai ho hi theng theng a sa chu, meithal deite khu kahiuvin. Hijeh chun kei hi DC a case chun, ini lungset jeh chun koimacha license ho ana pe lou, ngan kalak pan jong license kipe poi ti chu, request Chief, Manipur Chief Secretary ana pang in, application kachoi in kache le, kamel amu mu chu ipi ti agel ham, license in bolpi, issue in bolpi, kei a kon chu, kin jong phat chun Tingkai langa, meithal license tamtah kabolpi, amaho insunga dinga jong, ele khatvei in kouvin, U Vangkam le U Nusen in hung doh uvin, an neh khom in nei diu ahi tin, keiho langa kom kache uva le, sel nao nga lhing dih, nao li khat hi ana that uvin. Ahile nilhah hin kaneh uva le, kakhanga kamu kha lou ding sel chu, amel lentah khat hi ana sem in, U Vangkam in la khat ana bol in, Masang ipu ipa te ho chun, ipi ti ham, khu le pan, kihei ding ding khu le pan, kei ding sei u mang koma ti khu la pan pen in. Kihei ding ding hing khu ning pan, kei ding sei u mang koma tin chu Samuel, alen alen chu in gun pe a le ka lu jang khu te a pha in, asan ji jong ka thei poi. Iti long long mai hui ta nu bol ham ka ti le, nang jal a meithal thum le li kinei, hijeh chun hiche la hi, tuna nang dinga ka bol ahi atin. Samuel chu adom uvin, ading uvin, hiche la chu asa uvin, ahile, tuchan gei kaman sa mo ke, ni chia le, en ne ni kong te in, achia le, ipi ham ne ding, ting kai pha pu pu le ne ding cha ding, hiti chun eibolpi in, tuni hin, khat, unei khu, khat, kamang nu hi hung hi hung lou, hung thei lou na. Ama jong hi langa min, men nang hi le pha ding, hi chun ka gel a le, tuni nikho hi, ka kipah mong mong in, hichan gei u le nao hi anin, nang u mu uva, chule, khosung khopi lentah, le authority ten hitabanga, ka u nu loupi tah a, kipah tah a neibolpi nau ka gel a le, ka kipah behseh jeh a, chomcha seilou ding ka nop lou jeh a, ka hung ding ahi in, hichun ama jong lunglhai in tin, amu te, achate jong hoitah in ajen uvin, chule, amin lou ho ka vetna, chule, acha hin dan jong ka vetna le, tulai khang a koi hi, cha hi an hin doh ahi um a, bon ani hi jong le, acha hin dan jong, atahsa jong ve leu chun kum 94 ahi tan, chul mong mong lou nalai, hat nalai, hilai mun a ama jong hi kiho kiva ro jou lou, ting golan kithua in a hung ji, nadam nau ahi mo Ngamkhothang, nadam nau ahi mo ta in a hung ji, hichan gei mi hom tho, mi mantam khat nei dalha u ahin, hichun, ama nomtah in kichol in tin, tuni nikho a hung jouse avel vel in, tuni nikho a hi, anao hina rol a, kasei jin, hichun kasei khel, kasei varam jong le, ani ngaidam diu hin tin, chujong le, tuni hilai kin loupi tah hung mang dinga, amaho Gambih Pastor pu hin chujong le, jouva conductor pa nahin phone sung, an sung hi, ECA hung a lamkai ho, upa ho nahiuvin, hitabanga, panel louva, khanglai ten panel louva, chujong le, jala jong kachupa Henlam jong hi, atheng tah sia, kakipah in, KKL han nang koi hi jong le, hoilai mun jong le, nu, api hoitah in boipi ho, kaven in kalung lhai mong mong e ti chu, chomcha kaga sei in tin, kasei sot tan, kasei val, sei khel lam nei ngaidam un lang, keima kamanna chomcha, hichan chu tante kakipah e. Kipa umin, Khaosapu a kona insung thusim le a hinkho thusim u, tingkai a pet sunggil, Haijang chan ahin seina chunga kipa thu seiyuvin. Tua hi phat kipan nailou hin, houlim nom um a hi lungset tah a hi phat kiphalam lou beh a ilah diuvin kahin them kit in, ajou program a kipan phat le program a adungjui a che ding jeh chun. Hilai a hin program neokhat Oja Pu Upa Khupthang hi onlouna anei jeh in, lungset tah in Reverend Seingam in hilai phat pat tan hi la pe diu hin tin, hilanga hung toupui le kipa um inte. Chukit le tingkai gam ahi jeh uvin, tingkai langa nehlam la um poi, tingkai Aigijang Haosapu, Upa Kampu, Upa Kampu jong lungset tah in hilanga hin hung toupui le kipa um inte. Abana tunia anungsangte, inu va dinga, Nu Henlhinga dinga anungsangte, ipu teu, Pu Songjang, ama le lungset tah in hilanga hung hen lang, hila kipa um inte, hilanga hung tou ding. U Kampu, U Kampu hilanga hung le kipa um inte. Hilanga tou dingin, akoma hon hin seipeh u lang hila kipa um inte. Tingkai Aigijang Haosapu hilanga hung tou le kipa um inte. Chukit le VA langa ho jong, Pa Kamkholun le adang ho jong lungset tah in hilang hi hin jon leng kipa um intin. Houbung lama mopohna la ding ho jong lungset tah in hilang hi hung leu hen kipa um inte, church lama ho jong. U Kampu hung tam, hilanga hin atouna ding kidoh e. Tingkai Aigijang, nehlam la hung thei lou jeh in, ama beh hilanga hung tou le kipa um inte. O, adammo na nei jeh in, hahsa jeh in. Upa Lunkhomang ho chu lungset tah in, hilang anop lai jeh khat a lim langa hung tou le kipa inte. Upa pu le, upu teni chu langa hin alim langa khun. Anga hom jouse le, kei jong ka vahpi Mary te in a, aumlou jongle ka kou sah a tute. Ama hi houlim khompi thei mi tah ahi. Thu jong ahe mama jengin, i doh nom jouse doh thei, i het nom jouse doh thei mi khat ahi. Akoma i tou ahile, moh toh umlou. Houlim them tah, houlim jeng. Gollui thu hen lang, khankho thu hen lang, imalam ho jouse a doh thei le houlimpi thei mi khat ahin. Ka ngai mama in, hijongle akum i vet nai le, kingai lheh jongle vang sot lou ding ho ahitai ti chu akihe thou uvin. Hinla, Pathen lungset in phat sot tah eidampi uvin, janlhah a chu eina dalhah dan u ahin. Hinla, adam lai hin, ama hin a Christian hinkho thudol a jong kan houlim lhon na a, keima dammona le hahsatna kana nei jeh in kalung a hin thusei ding le Pathen thu a mi ho houlimpi ding ho hi kakilop jou tapon ahile, tehse ho, athikon ho hi ahinkho hung bei tale lungmon um ding hinam, ahiloule ihoi a che diuvem ti ho hi het nom um mama jeng le ana houpi a, het dinga khoh mama khat chu ana hin. Hinla hiche lampang chu kalung a kana gel behseh tapon. Ahinla kahoulimna lhon lhangpi khat a chun, ama hin Christian ahi a kipat a hi dihtah a, an thomcha jong kakihon tapon. Dubom, khaini, beri, imacha kabol lou ahitai. Hitia hi thengsetna hinkho kaman ahitai ti ho ahoulimna a aseina hile kangaisang mama in, kadamlou jeh in kahoulim ngap pon, kihoulim pei thei le abana chun, na lhagao hinkho itobang am, nalungmong nam? Mihem chu la khatvei chu beitei ding, chetei ding ahiuvin, beina khat neile chun na lhagao aumna ding mun nahet hinam, alhunna ding mun nahet hinam, nalungmong nam ti ho sei dinga pha mama chu ana hin, hijongle ka opna ahin, opnat kiti hi aha mama jengin, i o jong soh joulou, idei banga kitou joulou, kihoulim theilou ahijeh chun, kalung a jong houlim ding, i ding jong ana kon jou pon ahile, hiche lang chu kana houpi man tapon ahile, tujan abeitai ti thu kajah chun hiche chu kalung a ahung kilang pai in, dihmo kakisa mama jengin, hinla ei houbung mi jong ahi beh pon, ei mopohna jong ahi beh lou jeh in jong, mi amopoh le ahe dinga lom, ahoubung mi le akhosung mi tamtah umnauvin tin, hijeh chun, akhoh poi ti langkhat a chun keima kioimona lampang a chun hichan chun kakoi jin. Hinla tuni hin hitobang mihem hinkho hi nikhat teng le beitei ding le chetei ding ihi soh keu chu ihet u ahin. Athi ni teng le, mi athi ni teng le bou atonsot mun ding akigeldoh in. Idam lai sung u hin tonsot mun ding geldoh le khohsah hi akium behseh pon ahile, seijui ho nasatah a abol genthei a, agotna, ajepma, songkul a akoi a, hitobanga abol genthei lai chun, Philip ho loi, solchah ho loi hi gamtin a akithejah uvin. Tihah bolsetna le suhsetna ho, songkul lutna ho, kichatna jeh jong hintin, Pathen thilgon khat jong hintin, Philip chu gamtin a kipana thupha ana hil lang lena a chun, hichea chun a Pathen thuseina le thilbol kidang ho, Pathen in thilbol kidang tahtah ho ana bolsahna ho a konin, mitphel doichoi mi khat ana umin, Simon akitin. Ama chun Philip ho le solchah hon thu asei uva, thilbol theina kidang tahtah damlou ataopi uva, ahiloule itobang thilha vo, thilha vo vop ho anodoh te ho chu amu a, avet na ahile, aman jong nei nom mama jengin, aman jong solchah ho koma chun, hiche na thilbol theinau hi kei jong kadei e. Ijat kahin pe ding ham, sum le pai napeh uving tin, hiche thilbol theina chu kei jong neipeh uvin, ati laiyin, Peter in, na sum chu nangma toh manthah thah tan, nangin Pathen thilbolna chu, Pathen natoh khat chu sum le pai a choh ding nagot chu, tin ahouse tan. Hiche lai chun kasei nom chu ahile, Philip ho, Peter ho, John ho in, hiche Samaria mi hon Pathen thu ajop tauve, Pathen thu a-oi tauve, ti ho thu ajah phat uva chu, aga tilkhou ding le aga dongchen ding le ahechen dinga chu Peter le John asol u ahi. Hiche Samaria mi ho koma chun amani jong ache lhonin, alhun suh lhon chun adongin, ahile amaho hi Jesu Christa mina baptize ana chang maimai houbung ahiuvin. Hitobanga Christian ahilouleh Pathen houva ana um maimai ahi nalaiuvin. Lhagao Theng changlou mi ana hi nalai ti chu Peter le John in amudoh lhonin. Hiche phat chun amanin jong achung uva akhut lhon angam lhonin ataopeh lhon ahile Pathen Lhagao Theng ahung chang tauve ti pa chu akimun. Hichea kasei nom chu tulai hin, Christian hinkho uva hin alhangpia tua eidalhanu U Henling jong hin hiche Lhagao Theng achan le achan lou, anei le anei lou thu hi kana dong pon. Chang ding le nei dingin kagingcha behseh pon. A Christian hinkho asei dan a vang chun kipapi um mama na. Christian tamtah in ijo lou u, beri, khaini, talap, tuibuh, dumom ti ho, ahilouleh ipi ipi ham them ho cha ho ama tehse khat in Pathen ahouva kipana apum ngah jeng le apum tham lou, apum donda jeng ho chu ngaisan um mama chu ahin. Ahinla ama hi lhagao anei poi, sohcha ponte, sohchante ti thu ho chu mihem in akisei thei pon, ajeh chu Pathen hetna le Pathen chihna hi asang mama jengin, mihem ho kholdoh hoi le mihem ho seidoh thei hoi ahipon, Pathen khut a um ahin. Hijeh chun Pathen khut a ikoi mai diu jong hintin, ahinla tulaiya Bible sim thei Christian a um hou lamkai tamtah le mipi nu le pa tamtah hon a Christian ihinauva kon ham le ikikhop pouva ahilouleh Pathen thu khatvei tou igasei thei ham, la khatvei tou igasah thei ham, khatvei tou taona igaman ji ham pou ho a jong chu lungmonga kisong tah a hinkho iman mai thei u ahin. Hijeh chun Peter le John in agadoh uva lhagao changlou, Jesu mina baptize chang maimai ahiu agamudoh tobang tulai houbung tamjo, Christian tamjo kave in ahile, hiche dinmun a hin kamun. Pathen lhagao kachangin, Pathen houpina kachangin, Pathen in eisolin, Pathen in lhagao in eipuijin, hiti hin kakoma thu asei ti ho eiho lah hin avang mama jengin ahile, kithah vet phat hi ngai mama in kahen. Pathen lhagao apoimo lou ahile, Pentecost nia chu Pathen in khohtah a ahin buhlhah lou ding ahi, ahin peh lou ding ahi. Thutep ahi. Hijeh a chu khohtah a hiche nia chu, ni 50 nia chu hiche Lhagao Theng chu hung kivung lha a, Christian ho chunga chu, atahsan ho chunga chu meilim a hung kilang a, na atoh a, amaho a chu Pathen Lhagao natohna jeh a chu thusei phong kidang dang le thusei lasah jat chom chom le thilbol thei le jat chom chom amaho a chu ahung um chu amu uvin. Masanga anei kha lou, masanga achan kha lou, anei ho, achan ho thu, aseidoh ho chu akimu thei in Solchah bung 2 lam thu ivet ahile. Hijeh chun Pathen Lhagao hi Pengthah, nang na pengthah tam i kiti uva ahile, kipengthah ngai hi ham ti chu i kidonbut nau chu ahi. Ahinla, Pathen lhagao na chan ta am? Pathen lhagao kaihoi a na um hinam kiti le, aboi ding tampi i um diu ka tahsan e. Hiche ahin, kingaito te. Tulai, i Christian hinkho ka ven, amina Christian, amina pengthah tampi um ding ka tahsan e. Phamo kasan, ka insung mi ho jong, ka tilkhouna le, ka pho jing le, hiche chu ahi. Imut na khohsah uvin, jingkah Pathen ni devotion jong na kai nom tapouvin. Na ho phasah sah teng le houin na kai uvin. Hiche chun lhagao mi na hilou na. Pathen na ngailut lou nau, Pathen na khohsah lou nau, hiche chu kilang ahi. Pathen khohsah ho chun imu chul heh jongle devotion ka che ding ahi tia chu matah a, lup ma poimo le lumai lou jingkah a, lap te ding a chu kigo te ding ahi. Jingkah devotion ho imu so jeh a kikhom lou ti ho jong kei chu. Hiche ho chu mi pengthah le lhagao mi ahi kiti le ka tahsan lou ding mi ahi. Hichun Christian hinkho kiti hi mo maimai ahipon. Kisei maimai ahipoi. Pathen ngaisahna neiya tu khanga hi i khosah diu ahi ti Paul in Timothy koma ana sei banga chu. Pathen ngaisahna hinkho i man uva, lungmong tah a, ka hinkho tujan in bei jongle, Pa koma choldo ding kahi ti hetna kichen tah neiya Christian hinkho i man u hinam ti pa hi. Hitobang thi ni nikho teng le lamkai hon jong hasei le ka dei jin. Kihasei le ka dei jin. Kiha geldoh le ka dei jin. O, kei jong nikhat le le thi ding kahin. Hiche ni teng le hoiya ka lhung dem, i ka ti dem ti hi. Hatah a kikhol a kingaito ngai mama in ka hen. In ka ho, Hmar ho Rothanglen kiti khat, IAS officer ahin. Aman IAS officer chu adalhan, missionary na konin. Mihon iti dan a, hitobang officer loupi tah ahi a. Hiche na dalha a, abana missionary a na kon nalai chu. Akidang e, ipi na gel ham, ati lai uvin. Adonbutna chu, hoi kasah mama chu. Nikhat teng le, thina ding jalkhun muna kahung lupna nikho um ding ahi. Hiche ni teng le, ka kisihna ding loupi pen tah chu ipi ham iti ahile, Pathen na kana toh lou, na. Pathen kana ngaisah lou. Pathen a dinga kana kimanchah lou pa chu, thina ding jalkhun muna ka lupna a kona, ka kisihna ding le ka khohsah pen tah, hi ding ahi jeh a chu. Hiche IAS hi chu ima ahipoi tia ka dalha a, missionary a Pathen natong a dinga, ka lhagao a dinga, ka leiset hinkho bei nunga, ka lungmonna ding le ka kipana ding hol a. Hiche, hitia hinkho ka man ahi tin adonbut e ti. Asei hi, loupi kasan, hiche chu eiho jouse a jong hile, ti jong ka dei lheh jengin, chomcha kasei a katin asot tan nei ngaidam un lang, Pathen in athu ichan cheh a din athanphat thei bou. Manga konin lhagao le tahsan a tilkhouna neipeh na jong chunga kipa thu sangtah in isei uvin, tuin phat pettaona a program aphat alhim tah jeh in phat pettaona nei ding Reverend Seingam ama phat la ding hi kou tauve. Aphat hung lhin tah kilhonin program ho jouse Pathen henga lhandohna taona hin nei kate. Ka kipah uve, hingjing ka Pathen, nachate ho, vannoi leiset ka lennauva hahsatna gentheina tamtah toh umkhoma, chule tahsa thina ding ho katoh ding dan na Bible a kamu dungjuiyin tunin kanu kapiu hin thina hi ana toh tan. Hijongle Pakai hiche ama thilong hi namin theng pana vuiliam thei dinga program hoitah neipeh ho hi nangma jal ahi jeh in kipa thu seina min kathangvah nahi. Chule Pakai tunin hiche kanu hi nangin leiset a hung pen lo, atu acha tamtah phattheina boh a, hiche ho jouse kamu uva kajah jeh un jong nangma anga lolhinna dihtah anei ti kahet jeh in kakipana min theng sangtah in thangvahna kapeh kit in ahi. Tunin Pakai Pathen, hiche kin theng hi nangma min pana Pakai program kagot nau hi, kin thempu a hung pang ding nalhacha pou ahin. Tile Pakai conduct hin bol ding le phat hin mang ding ho jouse ahin. Chule mipi ho jouse kahiuvin kaphat ho hi nangma loupina kachai theina diuvin. Na Lhagao Theng thahatna kithuma chuteng le nangma panpi ngaicha a. Hicheng a chu huhhingpu Nazareth Jesu min thengtah phana nakoma kahung tao ahi. Amen. Nei pe u, Reverend Pu Sengam chunga kipa thu seiuvin, tun aban chalou din, pute phat, anungsang ho a dingin, thu, phat eilah pe ding Pu Songjang, ama phat la ding kou tauve. Yo le. Seiding bol ding tamtah nau le. Pute jong la seiding kan seiding tin. Seithei jong la. Ipi ten. Kasei khel ngai masang kati nei. Yo le. Tuni khu seiding bol ding tamtah nau le. Kasei nom mama jing hen la. Phat na tolu in pute hin jong la kasei ding chu. Ngai ti in lang. Noma jong chu pute na lung ma chen tin, a pute ne, neo sa kai bu yo. Chukit le. Tuni Pathen phatthei boh le kha lou chu. Jala kani cha pa na chu bo lai um ta lou chu na. Khuti lou le ya kitun diu. Pathen phatthei boh no kha na chu hin. Kit le, kani seiding tamtah jong le. Seinom jong le. Sei u ding lou, sei da jong lou, ka sei ding lou na. Na chu sei thei, sei mo jong lou. I ka som a chu, pute pha, na. Bete pha, tute pha, le chu, kani, a thusim a, um na hi, thinglhang a hung peng hin, pate pasal li la hin, numei chang khat hi. A chom lam a ka sei ding. Pathen na pe lai gil ga chu, tamtah mo le, pasal li me. Pasal li la chu, moute ho, moute li, adang dang jong sei ding, sei tang ka kipa na ta chu kani hi. Pathen lai ka ti a chu. Tua hi, jong a jong kibol lou be na, themset, ka chim chu na chun, tute ho jong, pasal sese jong. Kani hi, neo bol pouvin, na, neo bol pouvin, ama hi, ate thi vang a hi na, ate hi pon phep seu. Hun chan na. Hele chu ni sen chu, ai a jun, a kichi, ai a to jun to a kichua pon. Amo te a thi la kichi lou chu na. A kila lou chu. Ama vang. Chu a di din, hi se jong le, tute, ji sese. Numei ho in, hitobang, kani nu hi, anungsang to ni ko tha lou na. Lungset tah a na bol pa hi, no chu kipa thu kan phong e na. Chung chu hin tin chu kit le, na pu pa hin, na bol thei jong le, i ka sa ma chu, na ma le, pa du ni tan tin, a la kan hai e. Chung chu, bol thei bol mo jong le. Thil kiti hi, chu hin tin, sei ding jong bol ding kahi pon. Tamtah kasei ding e, tamtah. Kahoulim ding e, ahivang kasei thei pon, kahoulim thei pon. Hiche na vang lang chu, tute ho jong te son lamsel in lang, kanu, nanu, natepiu, kani, ni sei jong le. Lamsel in lang, napu te hin a kihon, bol thei kanei poi, to thei kanei poi. Lamsel in lang, i sangin, in cheng, in pha in. Damsel un ti phatthei kaboh nahi e. Hichun, kasei ma bang chun, hichea tuna langa, nung phat kit jong le, bol ding toh jong chu chom ding tan tin, tuni phat langa, a kiang kan khai ho chu, haosa pon het pi ti, kan sei tin, sei thei jong le. Kasei ma bang chu Pathen in damna eipeh a tuni phat na, sei kha jong le. Kasei kei le ngai le, tute ho naboncha le, damsel le Pathen namu tai. Amen. Apupa a konin houlim ngai tauvin, tuin khotol haosapu a konin phat, ama in aphat chu hung lahpeh tol kipa um te, Pa Jamkholal. Lou jeh hin, themmo din. Langa jong hin touna ong nalai in, koi tabang touna boi em le. Tuni nikho i gel phah lou u. Nikho ahung lhung in, ti jong le. Mun ding ngam tin a kithukhom uvin, adeh in tunin ja um tah. Kin thempu a i panpi diu. Pastor pa Reverend Pu ahin, hou lamkai ho ahin, haosa upa, nu le pa te ho jouse, amasa in, Pakai minin, Thonggel Village Authority thakhel in kajanau salam kahin pe cheh uve. Ngaito na le tuni hi kalunga kigel, kagel chu kum 94 mi khat hilai muna ahung kivui thei hi khosunga mopo hina in lang khat a kakithang-at in. History, sappao in kisei le history book, kum 94 hung kijih history book khat i khosunga hung kivui ahin. Aman aman tam ahi. Nu Henlhing hi ken kana hejap in, kana hejap chu masangin jong hilai lah hin, a in a hin chomkhat ana um in. Chujouvin phat sotpi hi akimu tapon. Amel jong chu itobang ding tamtah, kei jong kana lungdong hin tua lim hung kitahdoh le, kana het kha kiti le, kana mu kha in. Mi nomtah ahi in te si. Higel le, in um mama jingin ahinla. Kum 94 val chu ama hi dam jongle, ama dinga jong gentheina, a insung mi dinga jong gentheina hiding ahin. Pathen in aphatcha lah ahin tuni hin. Tukum, ningkum a pat in Meitei gal in tu hin, Songgel hi ahen te si, gam mun dang a pat a hung galjam ti ding ham ho hi, ni le thum hiti hin ana kiboipi in. Kana sei jingin, khangthah lang hon, ahilou le khomi hon, gal le tol jeh a koi a kho a in dalha, ahilou le athi jongle a kho a kivui nom lou koima aumpoi. Ahin, aphat le ahun in dungjui a eiho kho in iboipi ho hi thasetna nalah lou diu tia kana sei jing bangin, tuchung jong hin Nu Henlhing hi hilai a hin vui dingin insung miten pha ana sa tauvin ahile, ama jong hi gamboi hihen lang hile, tingkai langa kivui nom ding, a insung min jong avui nom ding katahsan in. Ahinlah hilai kho a vui ding tin insung mite hon ahung sei hin, akhoh poi ama hi, tingkai le Songgel koptu jongle hilai khomi a phatah a kisim mama hin, akhohna aumpoi akiti in. Ahin janlhah chun vaigei lang thim heitah jeh chun deibang in khomipi hon janhahna chun dan akitol thei tapon, hichun, khosung mi hon ngailut le khohsahna jal a, eina janhahpi diu ahi tin thuphon jong ana kinei in, tomngai mi phabep in ajanhahpi e ti jong akija in, khosung mi hen lang, jin le vei hijongle, janlhah a, Nu Henlhing lungdamsa, jantoupi ho jouse chunga jong VA in kipa thu kiphong e. Aban le, tuni itouna ho hi kaga, tuni toh kim, ipi ham, athina toh kimat hijongle, kangaito khat hung um in. Khatvei chun Konpui langa mithi long khat kaga vui uva chun kavet le, akhochen dan u khat eiho toh ikibah lou nau chu. Amaho chu compound fencing bol lou a khoitah khu achen uva ahile, a compound jouse chu, ipi ham, kin um a le, lampi hijongle, mi leitol hijongle, alah thei ho chu kagel le, tuni ni tobang khat hi, hilai veng a ana um kha le, anop ding dan chu kagel doh in na. Midang chen dan ho, halkhat khat i copy u, angai dan eimi ho hin. Tekah na banga chu, hilai veng hi, kapa ho khanga chu, ya kapu, Haijang haosapu nan sei tan. Abeh changa hita hi ana pe uva. Hiche laiya chu, asum chu 2000, 3000 chu lhom, tulai dinga lhomcha gel vanga chu, ana tam a tam tho ahi. Abeh changa hi acho uva, hilai jong hi kapu Ngamthang Haijang haosapu in mun ahi. In jong ana kisa ahi. Ingaito a le, hilai a khun gate kisem in lang, hilang nangho sese hi, colony khat in umlou chun, iti nop jam ti chu kalungmin a kaga gel a kahin sei thu hi, na hi, ahi teitei ti nam poi. Tuchan gei jong hi amin hi kile la thei lou hin, Tingkai Veng kiti ji nalai. Alhanga hi sahlang toh, lamchung lang toh, keiho hi veng gup in kakihong uvin Songgel hi. Hilang sese hi Sahi Veng kiti ahi. Ahinla, Sahi Veng a jong hilai kah hung iphat le Tingkai Veng kiti kit thotho. Mang thei lou khat aume. Tua hi Tingkai ngan chang cheng ham cheng lou ham chu kei jong kahe poi. Hitobang chu hin, hilai bom kah hi adeh in. Songgel a dinga, akhopi bana hilai hi amasa loi ahi. Amaho hung chen til uva hi ka kikah u jong hi, gammang tabang a um nalai thim khat ana hi. Neo lai, thumong, ipi ham, ilunga mongmo khat ti chu kan sei. Hiche tabang a chu Nu Henlhing jong hi, hiche lai phat a pat a chu ama jong hilai a hi atute ana umpi a, hitia chu ana khosa jing ahin, tuchung hin ama jong gelphah lou hin, hilanga ahung kijen in hilai muna vuina ahung um in ahile, kipuna lheh jingin, khosung VA le insung mite jong kikihouin, tichun program ima hung kisem khomin, khotol houbung langa kona man thei thei hung kimangin, adeh in, ken jong kana seiyin, ahoubung chu kithetna ahiloipina chu ahipoi, ahinla, ama jong kholanga houbung nei khat hijeh in, kholang houbung kin thim, le thimpu khat in vui hen lang hile, alha jong dam intin phante tia chu insung mi ho koma, na gampi pastor pa ham koi hijongle, ama chun phat la le phante kati dungjui amaho an gongin, adang dang hichun program hung kigongin, tuni hin program mang thei uvin ahile, mipi jat hi kikhom uvin, gol le dai jong Pathen in control pe uvin, kavet na hile, ama hi adam sot toh, mi pha mong mong hinante, weather umdan jong hi ti hi kaga phondoh nom ahin, tuni hin adeh in, atu achate ho, acha nei jong hi ivet le, eimi history a dinga record hi ding kagingchai. Pasal get le numei nga cha nei kiti hi Pathen in phatthei aboh poi ti theilou hi. Kidang tah ahi. Tichu ahin tunin ama kum lhingset in athi in, athi ni in jong gol le dai jong Pathen in eipanpi uvin. Hijeh chun ama hi Pathen lungtheina minu hi mong mong inte ti kangaidan kahin phondoh ahi. Chubana chun VA lama hin ngaina dol in, khomi a kisim jeh in, kai le don jong ahi ding bang tah in, adang sei ding tampi um jongle, hilai hin program a hin, nana vet uva le, anoi langa hin village authority phat ahung kiti kit in, ti hita khel ahin, mipi hon hethem u hitin, tuni hin adeh in, Tingkai langa pat a jong hung jong nom diu ahin, kiphatlamna ding jong um be poi, adeh chu, Nu Henlhing hi, nangho Tingkai te le Songgel te akikhong ahiuvin, tunia hi ama hi athi nia hi keihon kachan u ahin. Chule, khangthah lang ho dinga kitilkhouna chu ipi ham tile, Bible in muchi chu athi lou le athah, iti kei dam ti dan diuvin. Tehse iha vui chan uva khangthah te hon damtheina inei diu ahi ti kaginchat khat aum jeh a chu khangthah hon sumil louva. Tua jong mabana gal hita chi peh le, ipi tobang in tu ding ham ihepouvin, ihet khah lou miu jong hin boipi mei thei u. Hichun tuchan geiya iboipi na houva, adin Youth Club lang ho jong thase louvin, hatah in pang min lang, Pathen lungtheina hinte ti jong chu kangaidan kahin sei ahin, tuni hin VA in jong kalainatpi uvin, tichun reception jong phatah in kibolpi in, VA in abol ding lom, kho in ato ding lom jouse jong phatah in akitopi e ti tah chun mipi het dinga kahin phondoh nom ahin, neokhat hung thudoh le. Kei hin, mi athi phat le hin, pute hin phat ahin man phat le, kana ngai lhih jing kei koi ipi ham. Hi ku kal jap tia chu. Apute chun keiho hi koite kahiu ham ti ho khu ahin sei ji diu khu kana nga ji ahi. Tunia Pu Pau jong chun ahung kiseidoh pon. Ahivanga kei vang chu jalhah pat a kana khu lei tai. Pu Thangdem ho toh kakihouna uva chun, ahile nangho ka inu hi koite hoilang ham kati le ama jong keiho mama ahi tile, nangho pi Tingkai te hi insung le insung kimo chen chen dan nei na kati le. Ahijeh chu ama hi Henglep lang te hina chu ati na. Hiche chu neokhat amaho insung umdan. Inu hi ST chanu ahi vanga chu Henglep lang ho Tingkai kalhung ti dan diu ahi. Ti chu kin jong kahet dan kahin phondoh ahin. Tuni hin program a hin ve leu hen, ipi le ipi hung kitoh kham jan lha program kagot uvin ahile, conductor pa ST ahung hi in, aban ban a hung kigol le, phat pat taona jong, hilai upa, eimi chairman pa kigong chu hung kilem lou phat in apat pat a kavet hon le, Reverend Seingam aum kit e lama, ST ana hi kakit e le. Tuni hin, inu vang hi, insung mi hin na ngailut mong mong hi ve ti hi, program a jong phatchen in um thei in, kipa um in. Hichun tuni hin, adang tampi sei ding um jongle, adeh in, Nu Henlhing umlou hi, hilai khu in jong akilunghempi e, ti hi, chaina kahin phondoh sei, sei vang le kingaidam ti kipah e. Haosapu a kon houlimna phat in paiuvin, ama sei ho jouse chu chamkim soh kei ahin, kho in chena dol a, mipi hon het diuva, alhingpoi katina poi, amchoi le kho in lhan akipe in, abana kong akitohpeh in, ensang bag ni akitoh, kho hin adol in, abana reception ahin, hall seat, sound, ijakai a jouse youth club te bol theina jouse a jong ahin, tie up kibol a hichan chu ijo kham a kibol ahi ti kaga seidoh nom in. Tuin M Songgel ECA Church hintin, abana Tingkai KBC Church Gambih number 7, aban bana hung kila dingin. Haosapu in ST, tile ST ho chu hung kigol lha pat di dan u hintin. Houbung secretary pa kasei le. Langa pang khat. Nangin hin bangin ati khonte jeh a chu kahung din ahin. Ahipeh le, tunia langkhat a houbung min a ding hijongle kei dang kani ahin. Kani ngailu a hung ho jouse, M Songgel houbung mi ho jouse thalheng in, chibai salam lemna kahin nei uvin ahi. Ama hi, themcha gasei leng, masanga hi, houbung a hi phatah tah a ana um u ahin. Tin amaho jong hi M Songgel Church Choir a hung pan nasatah a ana la uva, album a jong pang a. Nene mo jong Sunday School oja jong ana pang u ahin. Kani ho jong hi kikhop a pan ana pon to u ahin. Ahin, iti kum itam khat chun houbung hi census khat bol tha uvin ahile, Pathen phattheibohna jal in naote ho hi tona dang dang anei phat u hin, mun chom chom a um tauvin, hitia kithethang uvin ahile, hiva um ding aum talou phat uva hiche form chu ana fill up kha lou u ahin. Hiche hi houbung mi lou dan a hung lengdoh kha dan ahin. Ahipeh le houbung mi a um le umlou chu thupi jong chu ahi ve pon. Ikingailut uva, iki-oh uva, thupi pen ahi nahile. Hiche hi hung ho jouse, vel vel a nachung uva kipa thu kahin sei u ahi henlang. Chule Pu Kondak in hethem in tin kei phat kichai chai le hin, khosung mite in jong ana lah pai diu ahin tin, hichu phat kahin thumpi masat hi henlang. Houbung mi a, houbung min a hung ding hijongleng, u le naote ho, nu le pate ho, kani hi, athusim hi ve leu hen, Pathen phattheibohna achanna hi themkhat kaga seidoh nom in. Chate 13 anei lah hin, mi nga in ana dalha uvin, mi get hi adam uvin. Hiche lai lah hin akhat na hi U Thangdem a inneipa jong hi, Pathen in tohna hoitah apen, government oja ahi. Ahile asagina hi, Lungin jong hi government oja ahi kit in. Ahile aban kit a asomna jong hi, Thinmang jong hi government oja ahi kit ahin. Aban kit a Nenem jong hi, 11na chu Nenem jong hi nurse ahi kit in. Abana 12na Nehlal jong hi Assam Rifle ahi kit in, sepai ahi kit in. Chule 13na Ngaheng jong hi private oja ahi kit in. Insung khat a dinga khat te ho Pathen phattheibohna chan dan ho hi, tini man ni hijongle Pathen phattheina bohna ho chu geldoh ho te ta ne ho kaga seinom dan ahin. Ahi hiche keu chu ahipon. Akijih poi, ka U Thangdem chate ho hi, Henlam hi, Henlam jong hi police ahin, Manipur Police ahin. Abana Kaminsei jong hi Assam Regiment hi kit ahin. Abana anaonu Lhingneihoi jong hi nurse ahi kit in. Ahile anoiya nu Mercy jong hi MSW jou kit in. Aneopen nu hi ipi bol ham kahepon. Khat te ho insung khat a dinga Pathen phattheibohna chan dan ho loupi ahi ti kaseidoh nom ahin. Ahile Pathen phattheibohna ichan ho hi hoiya hung kon ahi tadem kiti henlang hile, ipu ipi ham, inu ipa ham khat Pathen ana bot jeh a hi chate tute chunga hi phattheibohna hi lhung ji ahi dan hi kilang in kahen. Kani jal in tuni Pathen kathangvah in ahi. Kani kho hijongle, insung khat minu khat nin achan dinga adei chu, hitabang hichan chang jou ding minu chu kihol le tam ni katahsan pon. Ama lunglhai mama dingin kagel in. Chate mo phatah tah anei in, tute anei in, atute ho, atute pasal ho jong ji anei uvin, atute mo jong amu kit in. Ama angailu soh kei uvin khat te ho. Kingailu mong mong ahiuvin. Hospital a jong lhalou beh a buipi jeng u ahin. Chu ahi bana le kani hi, phat khat lai chun achapa nga thi lai chun vangse tah dan kigel mai thei ahi, hijongle nung vet leu hen Pathen phattheibohna insung ahin. Pathen in adimset in eikoipeh uve ti hi. Atia insung mi jong kilhamonna inei diu katem nom mama jeng in ahi. Hon bol thei nei pouvin, akum jong kum lhingset na thi ahin. Taimo ding, oimo ding ima um tapoi, kiti u ahin. Lungchim seh ni jen uvin. Jan len ka u. Ata pen ka u Thangdem toh kihouvin ahile ama jong khu, tia pan ahin dal dan thu ho, boipi dan thu ho seiyin. Ka kipa ka neo lunglhai mama ding ka tahsan in. Ahi chu khel a kibol a damdou talou chu koi ham alha se ding ka ti nom ahin. Hiche hi, chate ho jouse, tute ho jouse, ka neo, i neo, i nu, i pi uvin, Pathen in ana het jal a, hichan gei hi Pathen phattheibohna chang ihiuve ti hi. Tuni na long chunga, houbung mina ding hijongle themkhat ka het jeh a chu, ka sei thu ahi bouve na. Chan chu hin ka sei chole nei ngaidam uvin lang. Houbung hon ipi, ama ngailutna hi pon khat ka phu ti ka tiu ahi bouvin thupi tah ahi deh pon. Hiche chu, ka upa sei in chaipiu hen lang. Upa Jamlun toh ka hin kou va hile, hiche chu keiho houbung phat kichaina hin tin, ka ti bangin pu kan dang in, khosung mite ho phat hi in pi pi pai u le kipa um inte. In kipe jeng te na. Lhagao, lhagao iti vang uvin tahsa kihing ahi nalai jeh in. Ka kipah inge chuti pong kati. Thi ni men ni hin tahsa a i lunghem niu i kap niu hi jeh in. Ti hi leiset tahsa le lhagao va hing ihi jeh u chun tuni hi tahsa dinga nu, i pi, i u nu in i dalhah nau, i nu i dalhah u in khu hin. Ka kipah a chuti pong katin, ipi jongle. Tunia i nu vin i dalhah nauva hin. Keiho ME khosunga, houbung ME department in jong ngailut thilpeh khat ama long chunga ka bol nom in ahinla. Chairman, secretary le treasurer lang ho, ka lamkai lang ho, mun chom chom a panmun boina nei nei jeh uvin. ME member khat mei mei hijongle, hiche mun a kahung dingdoh ahi ti chu mipi ho koma kahin hetsah na ahiuvin. Kati bangin leiset a denomination chom chom hiu jongle hen, vangam ilhun teng uleh houbung khat ihi thotho le ti chu mipi ho koma kahin sei nom in tin. Tunin hitobang insunga tuja na pat in mitsin khojin na um sung changa hi, keiho khosunga houbung sung ME te ho jong kapuna uvin, kalunghempi uvin, ahinla bolthei ima kanei pouvin. Kamasanga sei ho jong lungmonna thu, lhamonna thu, insung phung le chang thu jong phatah sei tan tin hijongle, keihon kabol nom pen u chu, keiho ME department in jong, houbung sung department khat in arol in tunin hitobang mitsin khojin nikho hin kalunghempi uvin, keiho jong kapohnat nau, pon khat kahin khu nom jeh uva chu kahung dingdoh ahin tin, kaloi dang ho jong aum deh pon. All pao toh hin bol ding kati le ama hi kamasanga ding ahi jeh in ama hin min phah katin, ME min in keini jong ngailutna inu pon khat kahin khu ding ahin tin, chuchu keiho ME te phat hung kichai nai tante, kakipah e. ME te a kon in, nampon, javetsahna ahin bolna chung uva, conduct hin ahin kipa thu sei uvin. Tuin Tingkai KBC Church Gambih number 7 ho phat la dingin in kigin peh un tin. Hile kipa um inte, Tingkai houbung. Masapen in, chini hijongle, hitobang phat pha le, phat kilem tah eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chukit le, abanin, hitobang gal le tol jeh in chen le geh hahsatna ho hi tamtah kisei te hijongle, jamtah haosapu'n ahin seitan, aman hin seita henlang hijongle, tunin Tingkai houbung min in, chenna jol a haosa upa Semang Pachong ho le, jamtah houbung lamkai ho, chule kiloikhomna dangdang, club ho ahin, chutah le women lang ahin, department ho jouse chunga, Tingkai houbung thalheng in achung cheh uva, avel in Pakai min in kipa thu kahin phong kit in ahi. Itiham khat in tuni in, hetthemna le kingailutna chu thu tamtah sei te jongleu hen, seithei lou chakhat in insung mite taona ho hi, che theilou ding dinmun in um henlang hile, ahahsat ding dan chu, neina gel thempeh uva tunia, insung jong ngaijang a, Tingkai jong, Tingkai mite le houbung ho jong, haosa ho jong ngaijang a, nahiuve ti jong hi kakipana jal in avel vel in kaphongdoh in. Chutah le tuni hin, kei dingin thusei ha asa in, chapang khat in, film khat kavet, avet in, ave in, itiham kahet lou kah le kamin a twi pot lele ti hile, kei dingin jong houbung thalheng a hung ding hijongle, kani ngel ngel ahi jeh hin hahsa kasa in. Hijongle hahsat le nomsat vanga chu kichai thei thil hilou jeh hin tuni hin kani jong hi isei ma bang chun, ami hina le, in umtah le, homtho umtah mi hina hi, kamasanga ding hon ahin seisoh kei tan, adeh in tunin kagel in, hahsa kasah ahi. Gal le tol chu leiset kichai tah a um ding ahipon. Pathen henga kana taona pen chu ipi ham itile, ahaimon Pathen, leiset mihemte lah gal le tol umta henlang, achatmo nunao chapang lekha sim le achatmo ho kithethang ta jongle, nikho khat le kho le veng hin damna kim in nei kisuhkhomsah kit teitei uvin katina pa hi losam dingin kamun ahile, hiche hi kapuna lheh jingin, kei ponet vanga chu la thil chu kin kahinsah thei a, kathisah thei ahi talou jeh chun, Pathen program hi jinge ti jong chu kilunglhai ding hi jingin tin, achung chon in tuni in, kani hi themcha khat in sei lang. Anjun jong upa pun ahin sei tan, tehse kon khat koi tabang khat hi, khosung houbung sunga hi, tehse hina jal a hi, kitehse sah koma, hou thudol henlang, khankho thudol henlang, custom thudol henlang hijongle, lah theina behseh ahi, akum tam hi kinei lou ahin. Kakipan tuni in, Pu Pastor, Pakai a jana chang Pastor Mangboi jong tuni in kho le veng houbung ho, haosa hon nei choi an mama jeng uvin, kisah lalna ding jouse hi nahon abon chekei jin, nei ngaijang uvin, loupi tah in tingkai hina in, agambih min hina in, vuilemna kin, Minister pa jong chan neipi pi jal uvin, ama tabang chan nanpi jal jong nangho chunga kipa thu kahin phongin, chukit jongle, hitabang phat mun, kho le veng le agamlang hita hijongle, houbung in mitsin khojin akitona in suldal uva, kin thempoi hung panpi u Pu Pastor chunga jong houbung thalheng kipa thu kahin phongin ahi. Tuni hin sei ding tamtah jong kahe tapon, ka it mama jing uvin, ka homtho mama jing uvin, hijeh chun tuni hin houbung in, tuni hin bol ding tamtah kiti mai henlang hile, thina jo. Akho hin, houbung henlang, khosung hijongle, mitsin ni, khojin ni henlang, kipa ni jongle, thil kibol ahiloule kivaihomna chungcheh hin, tuni hin, haosa upa hon, pung kisan in atopi ho hi kagel a hile, seidoh theilouvin, nangho jouse chunga avel in kipa thu kahin phong kit in, jana kahin pe uvin ahi. Houbung in ana kingaito hin, kalunggil in doh ding kathei pon, anjole ol le kang in tohkhompi ho toh kijamet in tin, sum le pai a le thei hijongle, ipi ham ti chu tua phungphang gasah ding chu ti le theilou khat jong, haosa kamcheng a kona, ngailutna jal a, hichan gei kitongchai ho hi, kajat tan ahile, kakipana sangin, amaho jal in jong Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hijeh chun tuni hin nei ngaijang nangho hi, kasuhmil theilou. Pa Thangjasei in, vei khat uina khat anei jin, hiche in neipa U Thangdem lamkaina hin, eipi hijongle, u le nao cheng enkhom in ngaijang ute, tia hi akin hi kasopi ni uvin, ipi ahin sei em tia le, kipa thu seina hin, nei ngaijang nau hi atepi ding aumpoi. Leigol a idop lal tah khat tui chunga jangthen a kidom nei bahsah ve ti le, tuni hin hiche chenna jol a, kho le veng le houbung le haosa upa hon, hitobang nei ngaijang nau hi, hitobang chun kate tun ahile, avel vel in nangho chun kipa thu kahin phongin, hijeh chun tuni hin, janlhah pet in nana kisa lal uvin, tuni ahin, homthona neitah a, ipi hijongle, aumtalou, iniu, inu, ipiu hi, tingkai a jong hin, songgel a jong hin, tunin keiho kachang tauve tia, nan seidoh chun kipana mitlhi kalungin Pathen kathangvah e. Hijeh chun mabana jong hi, thil le lo ho henlang, kin hi apatna le achaina chan gei henlang hijongle, ahi ding lom a jong hi, nichaipi diu ahi ti jong hi, kakinem in, chai jong nichaipi ding Pakai min jong themna le ngehna kanei kit in ahi. Hijeh chun tamsei tapong kating, it le homtho umtah tunia, inu ipi in dalhah nau hin, tuni in, ihet diu ahin, i condition ihe uvin, khosahna jal in tingkai gam chu kilhun hen kiti jongle, ilampi condition ihe uvin, thu le la nop lou dan ihe uvin, tingkai langa jong chu athal dom thei sese phabep khat kium a, lou lho phabep khat se jong hilanga um kit a, achatmo nunao chapang hilanga kium kit a hile chun, thil chu bailou ahi. Keiho sangin nahethem uvin, Jangkhai le hin thil hi, kin hi nei sopi uvin, kin hi i kiso u hi, nangho jal hi, avel in Pathen ka thangvah nangho chunga kipa thu avel vel in ka phong nom in ahi. Ngailut vetsahna, hoptho vetsahnan, houbung in jong pun khat lhahna in phong uving kating, hiche chu keiho lamkai houbung phat hung hi jing tahen, hichu ka ga sei doh nom hihen lang, tohkhompi ho, nute hihen lang, houbung langa ho hijongle, insung langa ga che uvin lang, kin chu na ga chai uva le keiho lamkai houbung phat chu kichai ahitai ti chu kan hetsah le ve. Amahon akin chun kichai uvin tin, mi lungkhom kihi in, dei bangin kipa thu hen lang, ahilouva hile, kipana thu ho jeng jong hi alhingtah kisei jou lou ding ahin. Ahi ding banga houbung kamchang khat ding hiche vah de ti jongle, asei ho sanga ngaithem e ti chu neina lahpeh jeng uvin lang. Keiman phat kan lah na, houbung senga kan lah na chan chun tin, deisah jeh a seikhen sei val le Pakai min in kingaidam ute, ka kipah e. Kai, KBC Kammi number 7 a konin houlimna le ngailut thu tamtah iseipeh na chunga, PMA ne chunga kipa thu seiyuvin. Tua hi abana hi Chingkai PA phat ahin, haosa phat hung le ding ahi. Chujou teng chule Kuki Khanglai Lompi, KKL, in akingin ahi. Tun Chingkai haosa langa kona houlim ding phat ahi. Kipa ume, tunia dingin, inu a dingin thi nikho hijongle, avui ding ho a kona nikho pha, pha pha ichan jal uvin amasapen in Pa Pathen ka thangvah uvin ahi. Asei masa jouse, ahin sei ho jouse chu ngai ahile, Chingkai kati ho jouse ahi, kipa thusei ding ti ding dan ahi. Asei masa ho sei ding ahin sei ding ti jongle, amapa kamin pha poi ti jong chu ngaito pou hite. Tuni vang hin atahbeh a sei ding. Hiche khosung haosa ti ho ahiuvin, Youth Club ho ahin, houbung ho ahiuvin. Chule, jongle, nute ho ahiuvin. Hiche ho jousen, Chingkai ngailutna sangtah anei uvin, ahi chu poi hilouvin, athinu, U Nusen ama jong hi, na ngailutna u sangtah nanei uve ti kamudoh jal uvin, masanga pa in kipa thu asei jouse jong, avel in nachung chunga kipa thu kahin sei ding ahi. Chule, khosung hi, hilouva, apa ama kona hung kalsong, u le nao nute ho, jongle, pate ho ahiuvin, kal a dingin, akah kon khat a dingin kisei na le, kabepa a dingin kisei na le, atu acha jong ahiuvin. Tuni hin, Chingkai a dinga hin, ajouvin thu masa ho, thu lamkai pa sei tan. Chingkai a dinga hin, khosung mite a haosa hon, haosapi hon, anom e, no, khonei nei uvin ahi ti jongle, gamboi jongle, lampi hahsa le jongle, kipu o te, ni sugenthei nau chan ho sang jong. Ahivang chu kagenthei ding te ho chu nan suhai uva. Tuni nikho hi, hiche khosung le hiche veng sunga dinga hi, Chingkai te ho jong, haosapi member kahina hi. Kamin u chun jia phat pha neipeh jal uvin jong, phat teo neipeh jal uvin jong, chun chu kipa thu le ning kaphong tin e. Ti kei kahung din lona ahile, nahet kei u ahi. Haosapu Nelam hi, ama hi lampi hahsa ahi din, thu aja vangin, hiche kong in hung lhung lou lou ahi. Ahung lhung lou lou phat na chu, akei jong chu Chingkai kei kahi a chu. Ama chu um talou din, tuni hin chomkhat kin sia tange, ti chu ahi. Hiti lai hin, haosapi secretary chu um thou nai. Um vang ama hi, a upa hi, inchen sunga la thubul ahi. Langa pute in kin khat nei ta hiuva chu, langa kho lhacha a khat lang kin hung kimu ti ta. Ahinla, ama hin, hung ding jeng o ati ahi ta hi, adang bol thei le toh thei, dang ta kanei poi. Kakipah nau chu khosung mite ho chunga kakipah nau kaphon u chu vala chu bol thei kanei talou diu. Ahinla, pung khat beh chu, ichan geiya nei bol u le, kapinu, kaninu, kanu, U Nusen chu, nangho Henlhing natiu ahi. Keiho hin he, Nusen katiu ahi. Ati kapate ho, kanute ho, Nusen, Nusen tia nakou u le, atate u ho, keiho hin, he U Nusen, he Nu Nusen katiu ahi. Ikisih u khat, hiche chu ahi. Tahi ama hi, tunia nikho hi, imacha bol thei, tunga bol thei kanei talou diu, haosapa. Thalheng ahin, tui ete thalheng ahin. Pon da ka hi khu nge. In hung lhun, in hung lhun ti jong le phat ni ti tai ta lu ya chu. Hiche ama hi, Haosachi min in pon ka khu mo mu ven. Hiche mo ka khu mo ahin la ti la hin chang ha ka ye mo khan am. Hun se ni a ju va chu ma sa va se ta ve. 1993 kum vel a, Tingkai thil soh, thil het soh kei lou hi. Mi ko hung thi ta, mi ko thi jou a chu, lungpin ka sem un jang a hung thi le kit ta. A chu a lung thi ti ka nai le, mi pangan chong kit ta. Gal a chu. A le ti gal a chu gal nung a mi pa man thei jouse hi, am ta koi kile lou kisei de. Ahivangin, Hun Sen hin, Tingkai khosung hin. Ama, iti ka hung kichai kiti le. Tuni chan a kichai, kichamna chu umlou vangin Naga pen ka hung kikap tu nom te. Ahi nung a hin, Tingkai a, Haosachi hon ka sumil thei lou kan. Khosung a, amang a bal um jong le. Jong le, numei satha um jong le. Jong le, kipana bol um jong le. Ama hi gu thim thim hi, custom thu kana dong. Ama a la ko na hi Tingkai hin. Hun Sen a le ngal nung e. Khu chenna, leng chenna, u le nao, u le cha, bol dan e. Hun Sen a khu na hin. I chen gam khat, a tu tia ta te oi. Khosung ka pu na chung e. Ama la la khu na hin, chan ka na hin e. Ama la la ka na tu chen ga ka din be, tu ka se ko hin ten. Ka se bang in, tampi ta tu. Phat ngam mai le, ni lhat ngam le, kipa thu chu sei nau te. Ka sei bang a chun, ati da chu, haosapu tung di di na la tamtah sei di hin. Ai la ma hung lou ta ni la chu, ka sei la ka sei bang a chu. Khosung lhun pha kiti jong le, bu di hi ani khun ni in, khosung a Haosachi, member khat hin en le, chule, ni da lin ki hon, ngailutna vailhahna ti ta ve nge. Cha chun pon sei khat. Sika ti pa to, ni ti, ti ko pa to, ti tan ti, si va le ni ngaidam ta ve to, ti ta. Tingkai haosa langa kona houlimna, ti ngai kha tauvin, inu phatna le, inu mantam dan ijauvin, Tingkai haosa a konin, hichan chu, ngaino chan chu in tin, abana hin, Kuki Khanglai Lompi, KK la konin, phat hung la ding kitouvin, abana Pa Mang le insung mipa a kona aban hung hi. Tun Kuki Khanglai Lompi phat la ding kitou tauve. Tua mai sound umlou ni le hin Pano Pao ka geldoh ji ni. Pano Pao sound tabanga ding det dingin KK hoi ti mui. Amasapen in tuni aum talou Nu Henhing Haokip lungdamsa lhahdohna kin a hung ho jouse, khosung mi hilang, ahilouva ahile, sah le lhang a khopam mi ho hijongle hon, bonchauvin KKL General Headquarter minin jana le chibai kahin peuvin ahi. Tuni hin chilai inu ho ipi u lungdamsa lhahdohna kin a hin KKL te min ahung kiphahna hi themkhat kahin seidoh nom masa in, amasapen in, tuchung ipi nu hin District Hospital a ICU a ahung um, ahung ki admit a pat hin KKL te complex tom langa um ti hi jeh chun loite hon kithopi thei dan dan in ahin kithopi uvin. Janlhah athi phat chan gei in chun, tah le hiche kiugu jong chu ahipon, nu ahilou le Pi Henhing a dinga tupa Lamboi hi KKL block nga hin tin General Headquarter a hijongle, ama hi government service aphat seh a boi jing khat ahi jeh chun KKL side a hin General Headquarter a hilang block nga hijongle ama hi portfolio chu anei lou. Ahivanga chu KKL te boina jouse le akingaichatna jouse a hi tuni chan gei a hi thon lou hela, ngaichat dungjuiya pan hin la jing mi khat ahi jal a chu, aman jong kiphat lam lou hile ngailut tah a hilai apinu lhahdohna kin a hi program a hi KKL jong ahin min chonsah ahi ti chu hung kikhom ho jouse koma, themkhat hetsahna tobanga kahin seidoh masat hin tin. Pi le kipa umin numei khat hinkho dingin, Pi Henhing hi kum 94 kiti hi numei khat hinkho dinga adam sot loi ahin, a program a imu bang uvin chapa Cha 13 le amin lou 13 khat hin nei. Kum 90 le kum 4 khat hung dam jou ti minu hi tulai khang a dingin akivang mong mong ti ding ahitai. Kin hospital a um lai uvin jong chun atupa Henlam koma hin kasei jin, Boi, hepi hi phatecha cha najen diu ahi, ajeh chu tulai mi tampi in apinu ahilou le anu ham, apa ham khat hi ahung teh teng a, akum ahung tam teng le, tehse jing a thi ta ding, thai a thi ta ding tia limsah lou mi tampi um in. Hiche ho hi bol lou ding ahi. Kei jong kapenna kapa hi tuchan geiya dam nalai hin kum 100 le kum 4 lang ahitan ahi. Ahivanga chu achate ho sese khun thil khat aduhchat jouse chu kachohpeh u. Neocha khat a hung boi a jongle doctor la ta chu treatment kapeh chat chat u ahi. Tuchan geiya kum a khu damsel nalai hi. Hiche hi chun hepi hi nang atupa losang khat nahin. Hichea chu phatecha navetkol ding, najen ding, sum le pai ho chu imacha nangaito lou ding ahi. Ajeh chu ipi khat ngailut, ipa khat, inu khat ngailut kiti hi Pathen a kona blessing channa ding ahi ti chu Henlam koma, Lamboi koma jong kana sei jingin, ipi hile tuni hin KKL ten ama chunga hin dei bang tah in pan chu ana kila jou hih jongle, ajouva kasei bangin ICU ahung lut a panin, naote hon ana kithopi thei dan dan in ahung kithopi tou peh in. Chule hiche na kalval in jong chun Lamboi in KKL a block lang hi alang, General Headquarter hi jongle, tuni chan geiya hi ngailutna nei tah a ama in KKL member khat tabang mong mong a pan hin la jing khat ahi jal in, ngailut vetsahna jal in, KKL General Headquarter a dinga Vice President pu hung in tin, KKL min in pon khat hin pu lhon katin, chu keiho phat hung hi pai pai ding ahi. Kuki Khanglai Lompi General Headquarter a konin ngailut pu pon an tum na chung uva, khosung hina le insung hina dol in kipa thu sei u ahi. Jani lha chan geiya chu ambulance a hung thahpi a, oxygen ho hi aten chan geiya hung boipi nalai u ahi. Abana KKL ichai tauvin, insung mite phat hung tin, ijou teng chule, Pa Mangneo in an lah ding, Pa Mangneo in mi pan an lah jou teng chule, phat ong hin thum, seinom mama nidang a loi bol a na cheng, Nu Thaikhulhing in phat an lah ding, chu jou aban achal jou teng chule, minister phat hung hi. Tuin, insung mite phat ga piu te, Pa Mangneo mi pai kou tauve. Amen. Amen. Kau. Kau thi a kipa thu luvin. Ama ngailut le, insung mite ngailut le la. Tunia kipa jouse, bon tauvin chu kipa chu kan nei. Dede. Pathen lungset ichan nauva. Pathen lungset ngai ding bou. Sei sang ding lou kei a. Pathen lungset ani. Thina la kan thia sa na jong le, hospital a na kan jong le, panpi ding Pathen in, insung mi ka san jong le, an pe ding ti khen jong le Pathen ka thangvah e. Dede hin, tunia, ahilou lai ti lang, amun lou ti lang, helou, gol lou na mun khat a hi, phat kichang kha hi in, thusei asao hi chan gei a hi, umdam ti hung kitahsan lou hi. Ahivangin ngailut le a le, insung hi, vele a ti ho hen lang, houbung ho jong le. Hitobang phat manna thei ding le ngailutna. Ka u nu, lungdam sa lha ro na ding a. Lunggel hin nei, haosa le, houbung mite chunga. Avel, insung mite, ka bol tauvin, ka kipah uve ti ra, amasa kan sei in tin. Chukit le, KKL te, tun jong sei tauvin, ama jong, hospital a ma pana boipi uva, talha chan geiya ambulance le ipi jong le, hilai muna pi bol ding ho jouse ibolpi uva. Hichan gei a hi kithopina kachan jeh in jong mo pen kata jeh in kati e. Kiti hi, Khupa houbung kiti hi tulai phat le kho kitu tah le tin, ai, kho kitu thei tapon. Hitabanga, tukin jong nang lai chan pastor pu, nampi pastor pu jong, Churachandpur a nung khat in, bailam pa um, hiti ama jong tunia, khosung mi le houbung mi phatsah lou dia, ama le houbung mi member khat, vui thei nga hung kihouna, damna, kipana, Pathen in eipeh ding ama jong kipa thu kaphong e. Chukit le, tunia hung kikhom ho jouse hi, insung mite, boncha choi kibol u jongle, tuhin insung mite jouse, amaho jouse chunga kakipah uve ti hi, avel a kahin phongdoh ahi tin. Kei le thusei thei jong kahi pon. Mipa hina a nung in le ti. Adih nai. Yo, chate ho nasei nung, ahung nung, sei mo pon. Sei thei jong. Ka u chungchang, ka u hi, ka u te la achai ni ahitan. Keiho hi, ka pa teni jong mi ni. Amani jong hin, chate hi, mi ni u ahi ti. Pathen jal in, tuhin, hiche sunga jong, chate ho ahung kikeh in, tute ahung kikeh in, so jouse hi Pathen, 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 Pathen kathangvah e. Hichun, ka u aphatna, ahiloule, akhankho, seimasa tampi sei tauvin, chule, hiche chungchang chu, athusim jong akidih tan. Keima chungchang thu ima sei ponte. Adeh a kipa thu. Hichan geiya hi, thi ni nikho a lung, nang lunggim tah tah a, hitobanga lungthim ngaitona eipeuva, chule eikithopi uva, chule atong dinga, tham dinga, abol dinga kilom pastor ho, Reverend ho, hitia pansoh kei uva, hiche chungchang a kakipah uve ti hi kasei hi, keiho dinga athupi pen ahitan ahi. Kasei bangin, hei jong, hei hi jong le, hei jong le, kasei, kei sei sanga, thusei masan, ahin sei le, lekha kiti ho hi, nahet uva hi, kei sei sang thupi ho hi, hiti bang chun tun jong, hiti jong le, u le nao, koi koi jong le han. Tunia hung ho jouse, alhasam nau le, kagenthei nau, muna nei kithopi uvin, Pathen, Pathen bouseh kahen lang, chutan ti hi, keiho insung miten, kakipana kaphong nau hin tin, chukit le, tunia hin, kipana, kakipah uve ti va. Kakipah uve tina vetsahna in, thilpeh neocha cha khat kabol nom uve. Thu tamtah sei ding jong chu man pon kasei bangin, ajeh chu sei masan tamtah sei bangin, kasei ding, kakipana ti chu, ka u thi chunga kakipah lou in, ka u thi chunga eingailu jouse jong kipah a, hichu kipa thu kasei kati hin tin, neingaithem uvin lang tuhin. Tuni hin, ti jong le, kan bol thei jong le, neingaithem uvin lang, kipa tah, ni ta ki, Tunia, village authority langa member jouse kibol action lou pon, le ding, khosunga haosa, Pu Damlal, Vice Chairman, ama, tunia, laimun a hung ding tin, ama chunga kipa thu umin, kei insung mite, Pu neo khat, kaseipeh nom uve. Abanin, tunia conduct a ipanpiu, GS katipiu. Lele ama jong. Tunia panpiu ding lang. Aban, KKL President, lamkai Pu Kapthang. Ala thei khat hung la pe le. Pu Soyang, Pu Tuni, Ami, Michang, Pu Khat. Mami minang in kichin ding he, kai ngai si mai the. Kiti tu in tin kasei bou e. Asei lou ma le ha le, sa le nga. Ngai tu si ngai tu kan tu ha. Hello. Kasei banga chu, tunia hi, kei ngai lou ho. Ajo phat na. Phat chomcha mang thei ta hin mang dingin i kou ve. Ipi dingin ama chu kipa thu kasei nahi. Keiho veng sung hi kitumchahna in a jong hilou. Nute ho, Thehsi ho, enu Nemkim hi in, enu Veilhing ahi in, ka u Sukmasen ahi in. Keiho hin ka in, genthei hahsa ngensen a nopsa song ina kasuti ve pouve. Athi ho kakipah na diuvin, kathi niu le pon khat khat na nin tum diu. Thil khat nin pe diu ahi tina le. Amaho jong thi kam thu ahi in kibon kapon uvin. Tuna hi kan bol diu ahi in, naote ho dinga kasei nom khat chu. Ngavang kha ve. Ama hi kum 6 kum 7 hing le. Khat chan na vet nom lou diu ahitai. Aphe seva thi hi. Pathen in thangvah diu. Ama kum sanga khom jong ina hung thi diu ahi in. Kap jong kap tapou te. Koima cha nu thi lou aumpon, apa thi lou aumpon ti toh. Kasei te. Ni ni ngin, la lamin, kum khat kacho uvin. Ju le van ape but lou khat. Pon ahile, choi cha ama tha ding ahi. Kan pe diu ahi chu keiho. Phat hin tin kon da ung jong phat hin pe ding achunga. Miching ahi in. Kei jong chunglam kave in. Ani te khat hung bu. insung langa la dinga lom. Kipa umin, tuna ban chalou tin, tuni nikho a hi minister a eigonpeh uva program ama in eilahpeh diu Pu Mangboi ikou tauvin, KBC Gambih number 7. Umtalou Nu Henlhing sungchanga program gon ho lou ding thei dinga phat pha pha nang pi uva masapen in Pathen thangvahna ipeh uvin. Chuteng le ama ngailut jal a, sa le langa kona, chuteng le chicken bona, ama houlim chicken bona ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, chuteng le nabonchauva kajenna kahin phong ahi. Chuteng le, tuni hin, ilah uva hin jam ta, houna cha ho, Pakai na cha ho, Reverend ho ahin, Pastor ho ahin, chuteng le houbung sunga um ho ahin, chuteng le haosa ho, lam chom chom a, social activities a lamkai ho, KKL ho ahin, chuteng le, adeh a jam ta, Henlek MLA pu le insung mite jong, loi le hung a, hitobang kin gon ho, chuteng le ngailutna jal a, ho jouse, KBC Gambih number 7 min in jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, ho jal Pathen thangvahna kahin pe ahi. KBC Gambih number 7 hi, New Keithelmanbi area hin, houbung hi 18, 19 tobang kam u ahi. Ningkum in, ningkum a pat in tun jel gei hin, galjam hinkho kamang uvin, genthei tah in, neh ding chah ding, sil ding chen ding ho keu hilou vin, dammona jong katoh uvin. Hiche chung chon a jong, gentheina sangpen thi le natna jong tamtah kana toh uvin. Hijongle kipa umtah khat chu, gentheina, lengvaina tamtam jongle, kam nung nung uva hin, houbung mi ho hin, chuteng le khosung mi ho, chuteng le haosa ho, chuteng le houbung lamkai hon eingailu uvin. Thina matna katoh teng jongle, mohsahna neitah in eina bol uvin. Chuteng le dammona, hahsatna, ahilouleh, nehlou chahlou teng jongle, hitichun ngailutna neitah in eina bol uvin. Kipa um kasa lheh jengin. Adeh din tunin jong hilai, kan sunggil, haosapu in hitobanga lunggel anei a, chuteng le, houbung hon lunggel anei uva, hitobanga Gambih mi khat, ahilouleh, ka member ho khat jong, keima Gambih pastor kahina, puitheina dinga hitobanga phat neipi ho kagel a le, kidang kasai, kakipah in. Nangho jouse chunga kipa thu kasei kit in, ken jong hitobang kin kalah ahi. Gambih pastor khat hina, chuteng le ka member khat hina hin, chuteng le, lamkai cheng masau tin, nunga mipi hung, dan lam ju chi ding uva, ini kigot theina ding uva masa hi kahin sei bou hin tin. Pathen lekhabu theng khat le ni sim kahin tin. Job lekhabu bung 14 na hi, chang 1 na pan hin sim nge. Numei a hung pengdoh mihem hi, ahinkho chomcha bou ahin, gentheina dimset e. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai. Nisa lim kihi bangin akimang jin, khongai sot louhel in amang ji. Hitobang bep mihem hi nangin navetna, athu tanpeh dia nahenga napuilut ji ham? Thilbol lah a thil theng potdoh jou koi um em? Koimacha cha aumpoi. Mihem hinkho hi anikho jat thipsah ahi. Lha ijat hing ding ham ti jong nang koma aume. Avalai hinlou ding, helna dingin nangman kasan ding ti tusan nakoi tai. Isimdoh Pathen thu Pathen u henlang. Tuni in Nu Henlhing in thusim ho hi kasima kavetna le, kipapi um kasa in. Chuteng le ahinkho thusim jong hi ivetna le mi tamtah ding tuni in, adeh a hing nalai cheng ho dingin kitilkhouna thei tah tah in kamu e. Mihem khat, asei masa hon asei tauvin, kum 94 jen hinkho ahin manna, kisuhmon imacha umlou hel a, Christian ahina a jong tunia Themsel a hinkho aman a tunia jong. Athi chang geiya, thoulhasa hon pan ala thei a, pastor hon pan ala thei tabang a. Ivuilim thei dinga hinkho, kum 90 le kum 8 jen Pathen in ahin pe. Hitabang a, achai thei pa hi. Tunin ama chunga kipa thu kasei in, ama jal in Pathen thangvah in kape ahi. Hichun tuni hin, kaga gel jia le, kahi nom mama jing in. Kum 84, kum 94 aman sunga hin, chapa, chanu, pai tah tah, chuteng le, seiphat um tah tah anei in, chuteng le, u le cha jong tampi anei in, chuteng le, hichan a hin, Pathen in thing noi bana le, kipapi aum e ti pa hi kasei doh nom ahi. Hichun Revelation lang i bana le, thina um talou ding, kana um talou ding, gilkel dangchah um talou ding, tina mun a tunia hi. Ama hi, ana che masa a, hiche vangam jona che ahi tah jeh in tunia dalha. Insung mite hi, khosung mite hiuvin, chuteng sopi u le nao ho jouse hiuvin. Tunia hi kap kap talou va. Nikho khat teng le ama toh kimuto theina dinga, hinkho leiset hinkho chomcha nei sung uva hi, hinkho iman uva. Chuteng le Christian hina uva hi, nikho khat teng le eiho ithi diu ahin, ithi nikho teng jongle, nikho khat teng le, ama toh kimuto thei a, hinkho iman theina ding uva hi, hinkho iman uva le tunia hi, eiho a dinga aphapen, chuteng le Pathen lunglhaina hi ding ti hi, kasei doh nom pen ahi. Tuni hin, mihem hina, tahsa mihem hina uva, lunghem um intin, chuteng le, inu ingaina um intin, chuteng ipi ngaina um intin, chuteng le cha chom chom a ilhalou nau, ilhomthona um jongle, tunia Pathen in ama adei tah a alah ahi tah jeh ahi. Insung mite ho, khosung mite ho, sopi u le nao, eiho jouse kilhet mo uva, Pathen mina kilhet mo uva, chuteng lungmong a hinkho man diu ti pa hi. Tunia eiho jouse, Pakai mina kati nom pen ahi. Phat chomcha Pathen thu simdoh nau hen lang, chuteng le kitilkhou nau jong ichan peisah utin. Tuin, Pathen vahchoila lhahna la khat sao tin. Hiche phat sunga hin, gollhang ho, chuteng le, a-ong thei chan in, coffin ho hi hin sem in, hin sutup uvin tin, chuteng le pam langa ahin dop doh uva, lhahna inei u le, taona nei diu, chuteng le, ahin dop doh diu ahitai. La sah diu hi, Thina Lui Gal A ti chu sao te. Thina Lui Gal A copy chu sao te. Number hi ala te. Kahe. Bonchan ding u te. Pathen chan bon. Chuteng le, khonung teng jongle, insunga mang hi henlang, chuteng le, lam chom chom a insunga hung kilang kit talou dingin, tina kahin nei ahi. Hichun Pathen thupeh dungjuiya tuni in, mithi le mihing hung umkhom thei hita lou jeh in. Tuna nang hi Pathen thutep dungjuiya, leivui chu leivui, so ding a van muna um ding nei tah jeh in, lungmong a um dingin, achaina pen in temna kanei ahi. Chuteng le, insung mite ho jouse, isei ma bang uvin, lunghem louva, Pathen in atao u hite. Ka Pa u lungset thei, hingjing Pathen. Kahung kondoh nau le kakile kit nadiu, hingjing Pathen. Leiset sempi din Pakai, mihem hi, nikhat teng le, nanga hung kile ding ti thutepna nanei dungjui hin, phat le nikho hung chal, hung chal in, tunin jong, nangma thutep guilhunna dingin, kangailut tau, kasah tau, kapiu, kanu, Hemjing in, Pakai tuni in, leiset a akholjin ahin sai in, nangma angsung jon in ahung tan. Pakai, nagam a dinga, nasan dingin, nakoma katao kit in ahi. Lungset thei Pathen tuni in, hiche lungdamsa hi, nangma thutep dungjuiya, leivui chu leivui, chuteng le, vut chu vut so ta dinga, thanmana, kaput diu ahitan, lamkai jong kisuhmona umlouva, hiche program kagon u hi, Pakai lolhing tah a neipui ding jong nakoma katao kit in ahi. Chuteng le adalhah insung mite, atu achate nangman lungmonna lhagao in vil kit in lang, umpi jing in lang Pakai. Chuteng le Pakai, nikhat teng le kapi toh kanu toh, kate toh hin, na angsung kimuto ding ti hi, alungthim a kinepna nei theina diuvin, amaho jouse nahoulimpi ding nakoma katao in ahi. Aphat nau khan man program jong, eina bang tah a, kilom tah a kahin chai uva, in kong bung tah seuvin, na lhagao umpina, panpina, kithopina ngaicha a, kasanga eihoulimpu Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Pastor ho, chuteng le, lamkai ho. Than lama kichai a vailhun tan a Upa Jamlun hitin, Enkong town a toh, eikop tha pi tiuvin, insung mite ho ding kan ahi. Mipi ho jouse, than lama kichai teng le, kilai kum mun a. Ai nu. Ai nu, lom lom e. Oh, nu. Keima hi thokitna le hinna kahin. Keima eitahsan chu hijongle hing ding ahi. Chule koi hijongle keima eitahsan chan chu iti hijongle thilou ding ahi. Kajah a vana kona hung kisei o khat in, tua pat a Pakai a thite chu anunnom ui. Ijeh inem itile atoh chom uva kona kicholdo ding ahitauve tin Lhagao in asei ati. Henlhing hi, Lhagao hi, eisempau Pa Pathen, eihuhhingpu khut a, Pakai Jesu Christa khut a hung kit ding vepna neijin pedoh taute. Hichun tuni nisim 11 July kum 2024 ahin, Nu Henlhing hi leivui a kila, vut chu vut soh kit ta dingin Pakai lhacha keima, Reverend Mangboi, Pastor KBC Gambih number 7 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Pathen Lhagao Theng Pathen mina, ama hi vuilipna kanei ahitai. Pathen lekhabu theng kahin sim be kit inge. Ahinla sumkon gin nunung pen a chu, hai khat sunga, mitphat kal louva ibonchauva kikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding chule athi ho chu molmang thei louva kaithou a um ding u, chule eiho ikikhel ding u ahi. Pathen thu phatthei boh hen lang. Jou tengle, gollhang hon hin sem hoi tauvin tin na. Adang hi aban hi, amahon hin bol tauvin tin, keiman phatchaina na. Phatchaina, taona kanei ding ahin. Adang toh themkhat kikheh jeh a chu na. Hitia hi bol jing u ahin. Keiman taona hi nei inting, chutengle mipin bonchau in lama kile kit uva, in mun a vailhunna taona um ding ahin, chea jong apan soh kei ding jong, mipi ho jouse Pakai min in temna kanei ahi. Achaina pen in tunia, Adeh a conductor ahin, chuteng le tunia cross eipuipi ahin, chuteng le hiche kin a kisalal ho jouse, keima jong Pakai lhacha kahi in, nabonchau chunga kipa thu kahin sei kit in, Pathen nangho jouse jong Pathen in boh hen, Pathen in taona nei ute. Pakai Pathen, kataona neisanpeh uva, Nu Henlhing chungchanga kimanchah nau, Pakai hospital muna kona jong in mun neihin lut uva, in muna jong Pakai program ho kachai uva, hiche jouse kachai nung uva jong Pakai lhan muna nangman neithupeh dungjui uva, leivui chu leivui soh kit ta ding le vut chu vut soh kit ta dinga, hilai lhan muna kahin koi thei jal un kakipah nangma thangvahna kapeh uvin ahi. Hilai mun hi Pakai nikho khat teng le Jesu Christa nangma leiset a nahung kit teng le Pakai hilai muna hi kanu hung thoudoh ding ahi ti kakinem uvin. Pakai hilai mun hi Pakai ijemtia Satan natohna mun ahilou le ama long chunga hi thanei a, na chom chom um kha jongle Pakai, chu jouse a kona neivendoh peh diuvin nakoma kataovin ahi. Tuni nalhachan hilai muna hi nangma min panna builimna kanei ahin, hilai mun hi Pakai nangman navantil le neingahsah jinga, nikho khat teng le lungmong a Pakai, sumkon hung gin ni teng le hilai muna hi kathodoh diu ahi ti hi insung miten kinepna kanei uva, lungmong kaum theina diuvin Pakai, hilai mun hi insung miten amu teng jongle lunghalna, koldouna kana hilouva, lungmonna nei uva, nangma toh kiguijopna nei uva, nu le nu melmuna, chuteng le nu ngailutna athah geldoh kit theina mun ahi theina dingin, hilai mun hi phatthei boh in tin nakoma kataovin ahi. Kataona neisanpeh uva, kakipat uva pat a, tua in lam kile thei dinga kaumna chung uva nang kipa thu kaseiyin, maban a jong Pakai in lhagao umpina ngaicha icha ngai, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Om e, Mangkha, nu ya chun om e. Na koi do le. Ano ta? Tivo, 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 tivo. Ama, go, go, go. Mangcha sula, mangcha. Chan.